Gnigipao, Madam Deborah Ch. Marak, C. Marakna an·ching on·anggen, Madam Deborah C. Marak. Bian Working President, MPCC. Gittamgipao an·ching MLA-rang donga. Shri Vincent H. Pala, thank you so much, sir, for taking us along in this beautiful area of Garo Hills. Madam Deborah, the working president of the party, thank you, madam, for your support in the party and for support in the entire election. Charles Marak. Spoken in Hindi, definitely we have to say Charles Marngar, mean Marak. For your beautiful speech in Garo, I have no idea. Brigadier, my good friend, always in a smiling face. You have the best man, always in a smiling face. A very kind heart. To bring all my love and blessing to my best friend, Mr. Saleng. From all the Khasis, they love him so much. Because why they love him? All the Khasi friends love him. He's not a Khasi, but he's a Garo. But still all love him. You know why? Because he speak the truth. And he dare. He challenged the government. If they do wrong, he challenged the government. Nobody dare to talk like him. Sometimes he even talks slang language in the assembly. Why? Because he love you. He love the Garos. He love his own people. He love his constituency. That's why it make him angry if the government doesn't do the right way. So you have a man who speak, who is alone all the time. But now he have a family. And that family is a Congress party. Once upon a time, when he was a minister, the Congress had thrown him out. I don't want to mention any name. Why they have thrown him out? Because they have seen a threat that he may be as a good person, a good heart, and a great leader one day. They are so scared of him, they thrown from the Congress out. But today, the Congress is backing him up again to be a leader in the Garo Hill. Do you want him to be a leader in the Garo Hills? Yes. Or you want only Conrad Sangma, Mukul Sangma to be your leader? Saleng Sangma. I want to see Saleng Sangma as your leader now. A lone member, fighting alone all the time. Striving alone. He is from a countryside, from Gambegre. Struggle to fight for his right. He is fighting for you, the entire Garo Hills. Do you want him to fight for the entire Garo Hills? Do you want him to go to the parliament? One vote for you will send him to parliament to Delhi. I all humble request is that your vote is very important. As a great leader, a dynamic Sipai Pa Saleng A. Sangmana vote-ko jakpao on·bo. Kasape Salengko chiatbo. Isol na·simangna patichina. Mitela. Thank you so much. Nikna man·enga India ba Hindustankon da·alo Bharatni mingjitanirangko an·ching nikna man·enga. Bharat ia Hindustan inahaon Hinduni dongram biapsa Indiade ong·na nanggnokna. Maina ia civil uniform-ko da·alo ra·baenga? Ia civil uniform-ko ra·bana man·aha ong·ode, ka·sine ka·sine bisong an·chingko dabaon·gen, an·chingko suppress ka·gen, one language, one religion, iarangna one culture, iarangna suppress ka·na ineming ia uniform-ko ra·baenga. Uniform maingchi, Garochi aganode uniform-ni ortora maia. Uniformity-ni orto maia. Apsan ong·ani. Ia apsan ong·aniara maiko miksongska? Ia civil uniform-ora maiko miksonga? Iade apsan torom ong·na nanggen, apsan culture ong·na nanggen, apsan Hindi-ko aganna nanggen. Iako miksongesa iade civil uniform-de da·alo an·chingona implement ka·na ka·sine ka·sine nangenga. Unigimin da·alo an·ching ia election-on an·chingni answer ka·ani ong·a. An·ching ia gimikko da·o election-o answer ka·na man·gen. Ia democracy-ode, election-ode public-kosa bil donga. An·ching bilongen powerful ong·a election ong·ode. Ramram katta ong·jani, da·alo na·simangni pu·natachi, na·simang nambegipa leader saksako na·simang bikotna man·gen. Unigimin polling station-chi iangemingna na·simangni sudepgipa ua power ramram ong·ja. Ia 5000-ni ong·ja, 1000-ni ong·ja, 2000-ni ong·ja. Ia count ka·na man·gijagipa, countless power na·simangni ia jaksio donga. An·chingsa da·alo ma·sisretenga. Ia angni knalo pu·nagipade 5000, 10,000, 2000-an ong·aignokkon ine chanchienga. Chanchinabe ma·gipa, pagiparang, specially ma·giparang, an·ching noktangkoba nina nanggipa, dedrangko dalatna nanggipa, dedrangni future-ko save ka·gipa, an·ching ma·gipasa pangnan ong·bata. Unigimin da·alo an·ching name dake an·chingni future-na an·ching ma·giparangan chanchisona nanga da·alo ga·akengane. Unigimin na·simangba name dake chanchibo, power na·simango dongenga da·alo. Na·simangna power-ko democracy-o pangchake da·alo election ong·piltaina am·enga. Ia power-ko jakkalengon, power-ko jakkaloba, jakkalsretode, basakobade, ia power-ba chikpila. Brigadier, explaining the position of the peoples of Garo Hills to our leaders in the Congress for a seat sharing with India Alliance. So I'm grateful to them. I'm grateful to the leader in the Congress in Delhi. In spite of the pressure from the India Alliance, Congress and other parties, but the Congress, with a conscious decisions, has taken a stand that the people of Garo Hills have always been with the Congress, the roots of the Congress at the grassroots level, the people of Garo Hills throughout for the last 50 years always and have been with the Congress. With that in mind, I came from my constituency to bring the love, support, prayers, and all-round support to our candidate Saleng X Sangma from this constituency. I know I stand here today. BJP has a multi-channels to see that anybody can win, but not a Congress candidate. Maybe within a day or two, many other parties will set up a candidate, direct and indirect, supporting the BJP. What I mean to say is, be it NPP, be it UDP or be it other parties, their intention is to see that the Congress should be weakened. If the Congress is weak, you have seen the society is weak. As a minority, as a Christians, as indigenous. Recent parliament, in the last parliament sessions, the Honorable Prime Minister has spoken very clearly in Rajya Sabha. If the BJP comes back to power, then there'll be a rethink on the reservation policy of tribals and others. They have indicated before the abolition of the Article 370. They have stated very clearly in the manifesto before a CAA was implemented. They have stated very clearly in the manifesto for the UCC, which Madam Deborah has already stated. Therefore, every seat is important. The whole of India, the whole of India as on today, the BJP has done a marketing that they will win so many seats, so more than 37 seats. But I am an MP for the last 15 years. I've seen in parliament, the fight within the BJP is growing more and more. The fight today in Haryana, they have dropped the chief minister, they inducted another chief minister. In Rajasthan, they have dropped senior minister, inducted the new chief minister. In Madhya Pradesh, they have done the same thing. In Bihar, they have done the same thing. In everywhere in Karnataka, they have done the same thing. Why? There's a lot of frustrations. There's a lot of infighting within them. So whatever they say, because they have all the TVs belongs to their supporters. All the channels belongs to them. Only in social media, if you have seen, there's a lot of discontentment within the party. So they'll not win what they think. This time, the Congress is coming with a strong candidates. In the first list, we have declared almost 40 candidates. Today again, they have declared almost 40 candidates. But what we can see through the survey, even the people who have done a survey for different parties, this time they said the Congress will do well in the south, we will do well in the west, we will do well in the east. That's why each seat is very important. Meghalaya, we have got only two. So it's very important, even one seat is very important. That's why every one vote is very important. One vote is very important. So it is not that what they think, what you have seen in the TV that, oh, BJP will get. Saleng wins. Please, if Saleng wins, you make him win. He'll be a minister in the next government. Why I'm saying so with confidence? When I won for the Mancha, pattigipa ra·rongipa, bilak batsranggipa, tangkamgipa Isol Jehovako anga mitela. Uni ka·saanina aro uni an·chingna ia namgipa nitogipa somoiko ia mendaljolo on·anina. Anga dingtangmancha, ang baksa re·bapagipa Pala, jean da·alo MPCC-ni president ong·engachim, aro MP-ba ong·engachim, aro changsaoba minister-ba ong·achim, union minister-ba ong·achim. Uko dingtangmancha mitela, aro Nokgipa Isolni bimung mitela. Da·alo, ang baksa re·bapagipa Ma Deborah Marak, jean MPCC-ni working president ong·enga, aro Deputy Chief Minister ong·achim, an·chingni Meghalaya a·doko, aro ang baksa re·bagipa angni colleague Charles Mangnar, na·sinin Charles Marak Marak ine aganenga, bikode A·chikrang jeoba niko, A·chik dake nikani gimin bikode pangnan A·chik ku·sikchi sing·rongana. Uni gimin Charles Marak, I will thank you for coming and supporting us. Dingtangmancha anga an·chingni ia Gabriel, jean da·o MLA ong·enga, ukoba mitela, aro ex MLA, jean da·o AICC-ni coordinator ong·enga, aro an·chingni ex MDC, Pa Metrinson, bikoba dingtangmancha mitela, aro dingtang dingtang cholo dilenggipa ia Congress-ni leader-rang, DCC-ni, PCC-ni, aro block-ni president secretary-rang, aro songni nokmangrang, aro songni ka·sagimin manderang, aro dingtang dingtang cholo dilenggipa, dingtang dingtang self help group-o dilenggipa, songni leader-rang, na·simang sakantiko Nokgipa Isolni bimungo mitelchengna gita ska. Da·alo beben election ong·taiengaha, election ong·ani gimin, manderangko mikrakatna gita, manderangko uiatna gita, aro manderangko ku·mongna gita chinga da·alo gittimanti songantichi re·na gita jotton ka·enga. Beben MP election ong·ani gimin, MLA election-o gita songantichi re·na gita man·ja. Unasa basakobade, je gita re·na jotton ka·ba somoiko choljokatna gita man·ja. Propaganda ka·na, mitakna, ba sakoba cha·bokemna, togiemna ropnani ong·ja, mol·molnani ong·ja. Indiba an·ching A·chik jat gimik ku·mongemingna, A·chik a·songna, an·chingni A·chik a·songo songdongenggipa ma·gipa pagiparangna uiatani ja·mano an·chingni A·chik a·songara maiko chanchigen, uako ku·mongna gita i·baenga. Gimikan A·chikrangma, jak songdoatenera. Ianode magmadan Christian-rang ong·engen mo. A·chik a·song! A·chik a·song! A·chik a·song tangbangchina, tangbangchinani buari ja·mano rongrekchina dakdokjoa. Anga aro A·chik jatko re·dilna gita. Angna bate skia man·gipa, uia man·gipa namen bang·preta. Doctorate man·giparang, aiwa lecture ka·giparang, professor-rang, reverend-rang, namnamgipa manderang bang·preta. Ka·donggipa manderang bang·a. Indiba maini gimin an·chingni da·o gita dake election-rango an·tangtangko on·kangna pa·jana? Mainoba chonchongipa manderang, cha·bokgipa manderang togina nisengani donga. Da·o gita dake je manderangan ka·dongemingna an·tangni jatko a·songko re·dilna namako mesokna nam·engachim, an·tangko kangkarekengachim, ong·katbamitingon. Nang·o tangka dongani, nang·o paisa donga, amika mangni tangka bang·a, na·a amchakgen inemna ropna, cha·bokna ine nisengani donggiparang donga. Ian dakgipa manderangni a·sel, namnamgipa manderang ong·katna pa·ja. Inasa, ia chang, chinga jinma apsan chanchienba, Madam Deborah ong·jamaina, an·chingni brigade ong·jamaina, Congress-ni mande gimik apsan chanchiemingna, na, an·chingba maikoba dakna nangnok, inemna Madam Deborah-ba, angjong, na·an chakasrangaibo, inemna angna wate on·a. Je daka ong·ode, A·chik jatko, A·chik a·songko re·dilna gita. Da·alo beben, chingade MLA saksasan. Skango MLA bang·on, minister ong·on, government ong·on. Hai ua dol gipinrangko amja. Maina manderangni da·o gita dake tusi dimuaon, tusi dimuari donga. Election-ko dal·e ra·ja. MP election-ko dal·e ra·ja. Indiba ia MP-ara maiko dakna man·achim? An·ching chanchinija, uno mitingde. Da·alo niate nibo, da·al bang·a nikbaenga hai ua. Rama tongsarango an·chingni NGO-rang CAA-ni against-o da·alo fight ka·taienga. So·taengjok refugee-rangko. NDA government-ni against-o so·taengjok. CAA-ni niam tarigiparang an·chingni jatni kosako ong·gnok inemna da·alba so·taengjok. Indiba mija election mitingode, tusi dongani jola matchol, dake punatpiltaia. Ia election mitingode manderangni salary-o neng·ani, salary-o duk mikchi, salary-ni problem, gimikkon gualaiako ine chanchia. Da·o gita dake manderang re·baemna, dangdalang katta aganjokode, uko budate donangomangba uko bebera·ari punatokaigen. So inasa, ia changde, ia election changde, ia MP election dingtangmancha, an·chingni jatna, toromna, a·songna dakgrikani ong·enggipako uiatna gita, ku·mongna gita da·alo chinga gimikchi re·emingna ku·monganiko dakenga. Ia election-de bilongen dingtangane, skango gita ong·ja. Maina skangni chasongode Congress-rang rule ka·bani gimin, maming kenani sinani dongja. Problem dongja. Because Congress was ruling the country. That's why there was no issue. No. Da·o na·simang sakantian adita video-ni clips-rangko niahachim, ian Mendalo INC meeting-ko ong·atanggipa ong·a. Jean iano Gambegrini MLA Sir Saleng Sangmaba iano bakko ra·eaha. Indake iano dingtang dingtang Congress party-ni dilgiparang iano re·baenba iano public-rangna mai dakgipa kattarangko agananiko na·sima sakantian iano adita video-ni clips-rangko nikangen uina gita ba ma·sina gita man·aha. Badita man·a na·sima ia video-rangko share ka·atna gita gualpanabe. Aro na·simangoni saoba Sal MK channel-ko dakchakkujagenchim ong·ode anga link description-o on·atman·aha. Ia Sal MK channel-chi napange na·simang sakantian bikoba dakchakna gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela.